Eka ulole mdzima woyi, kawe naye, haze mazidjulihane. Mtrume haruhusu ya ndola. Hamba: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Ye udjoka hesa ngena ze ntsida, nalole. Ba ngedjoka kayi raha no ndo sanoheya. Raha no ndo ambwa hende hula. Apvo ngeri kahandza rihusiane harimwa ye nukutwa inu. Uka ndola mahaba, sha ndola tsi bêtise. Tsi uka uroho hende wabaki mahala, e mdrumshe abaki mahala. Ila roho, ngawe na daraki. Ngawe na daraki bo mdrume. Ngodjo remwa heze ndrongoo izo. Maudu tsu wa kiyama ngodjo enda ho uwayi. He khiyana ikao ndo ifanyao. Ho udzisi ufanyiliao mdrumshe haho. Haina qualité ya khiyana ngodjo remwa bo mdrume. Pvaho bo mdrumshe, eka ngo badaliyo mdrume haho, ha ndrongoo pvoko katsudjiwa nizo. Ngodjo remwa, utsifikiri uka Mnyezi Mungu katsuona. Utsifikiri uka katsuona bo mwanamme. Ze khiyana ikao ndo zifanyao. Ze ndrabo zindji no uhadazi. Uka ubala hudja. Ngo hadayi mdrumshe. He yadjuwa hu amini. Hau mdrumshe ngwambo he yadjuwa hu amini. Wana masala kwa roha dingohi. Kwa roha dingohi. Radjo djo panga malezi mema harimwa wandru washe hatru. No wana, wadjo djo urishenkeza. Harimwa ze hatwari zidjiriyo, karitsuru harimwa e fiançailles. Sha ndo upande waho wana watsidjo renga ze ndrongoo zinu. E mabangano yo dahoni, na mfahamu wana watsidjo ishiya hakuu. E mivurano yo dahoni, wana watsishiye, watsidjo ishenkeza hakuu. Narisome mwana, rangu ndo utoto. Narimsome ze taratibu rangu ndo utoto. Yatsidjo heya mbaha. Yatsidjo heya mbaha. Hata wana wadjo angamia wontsi pia. Ridjo zinga manyiho mbapvanu ikao ndo rendao. E malezi hatru, ngaremeshao hakuu harimwa e suala inu. Ramba uka hale, pvake ndo shambwao doroso. Le doroso lini kauyenshi harimwa hawa ya amani. Pvaka uyenshi harimwa mastehi. Mwanamme haka ushistehi mwanamshe. Hauka mwanamme baada yenda mwone nkado ndzima ila. Sha toujours ngukona ashiki, ngukona envie yahahe. Halafu ngubaki hula, atsobaki hula hata, halafu ngupvezo hafanya mbambiyo ili yadjo djo pveze nde yamlole. She mana pvasa atsofanya mbiyo hindri. Yasubutu hadja baki Farantsa hata mdama. Ndapvo koda zila zahambwa pvanu rangu ndo mwando. Tsi mpaka rivumbuwe madzina ho wandru wazamba izo pvanu, rangu ndo mwandoni. Ndapvo hata adjombizwa naye, pvafanyiha ndola na kadhi kazidji. Na pvo wadjomba odahoni waziwono. Apvo nge nyi wadjomba odahoni, nyi wababa odahoni, mtsipara madu youth. Hauka du youth ndola mdru ikao nge odahoni. Nguono mbi katsusubuti yazamba. Mtsipara madu youth. Eka mwono ze ndrongoo zinu. Namwambiye e mwana doroso, uka bo mze. Karadhi. Narila muheri mbizeni. Karadhi rila muheri mbizeni. Karitsu mbizani basi. Utsidodja hunu. Halafu harimwa e suala iyo. Apvo rikandza rihusiane harimwa e nukutwa iyo kaya. Ha utaratibu kwezi, watukufu. Ha utaratibu hakuu, ili ristehi e janibu iyo, hata pvadjiri. Pvahe mwanamme. Enge mwanamme pvo ndola yafanyiwa. Yaone mwanamshe adjiwani. Enge kadja kurube mwanamshe ula tsena. She yatsudjo pveza asaruha haraka, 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 atsahe ni shotsa, hata ambizwa ne mwanamshe ula. She mana tsona hadja na, kwahisa haenshi na, hamono mwendo, hamono tabia. Pvahe ni mala djubaki. Halas kutsudjo mrantsi. Apvo ngaridjo subuti ramba uka wandru wabula le pashe linu, wababa ngwatsangao, wadzadze ngwatsangao, wandru pia ngwatsangao. Nge apvo watukufu. Ngaridjo renga mna uvumzi mtiti, na ulidie ka mwananyasi wasa wandzo wapare tsena, harimwa dakika, ze dakika 10 zabaki, wa shukran. Ndola tsi windji wa mataka, shihimisa wo ndola mahaba. Mahaba kayadja ndo wola, ndola ndedjao ha mahaba. Ngoko Ngazidja hufungiwa na ulo manga. Noko udjuo ye mwananyaze twambia. Sha mpango waho wenyi owana. Kwatsuloleya ndrongo itsodeada. Ndola yefanyiha mihima yandisa. Ndola tsi windji wa mataka, shihimisa wo ndola mahaba. Mahaba kayadja ndo wola, Basi, waridi redjeana harimwa le bakia ila raru. Baada raredjea harimwa le bakia la raru ikao ndo ridjoka ubaya khalis, ye mahadisi yaho usiku wa leo. Ikao linde le bakia rikao soma ze message, ikao ndo zapvehwa par internet ya wananyasi ikao kwadjashinda wahondra ye ligne direct. Haura hakwadja parisa zila namna ikao ndo razitwaa rangu ndo mwandoni mndru ya pare. Sha ngaridjo esheleza ze numéro tsena. Harimwa le bakia la mwiso linu, ramba uka mndru ngudjo para harimwa 04 91 96 17 16. Yasa nde 04 91 46 05 63. Mndru ngudjo para harimwa ze nambari zozo mbili. Upande wahe Skype, ngwandziho radio, RADIO, utriye point, wandzihe RCM, wandzihe 1313, radio.rcm13, harimwa Skype. Yao nde mawasiliano mararu ikao ndo riyarumia wo emakati yanu. Mndru ngudjo para, yauzise haina suala yadjoka huzisa, na haina janibu yadjoka handza yauzise, reka ndo upande wahe société, wandru ngwadjo hudjibu, reka upande wa dini, wandru ngwadjo hudjibu emasuala yayo, harimwa emipango yinu kapvatsi tabu. Halafu ze telefoni tsizo, mndru ngudjo para yauzise, kudjo para yendjeze fikira, hama nde namna ikao ndo ramonesani. Sha pvasa ngaridjo enda rasome mbapvi, upande waheze message, ikao ndo zapvehwa no wananyasi ikao ngwao hule na hule, ikao raha kwadja parisa mawasiliano, mongoni mwao hama nde mwananyasi, ikao nge iho Ordon, mwananyasi Abidi, ikao mongoni mwa wandru ikao warandzisha ze message hakuu tsena, ikao haonesa masitikifu hakuu yukaya ngudipvo ze ndrongoo ikao ndo zahambwa pvanu, naye ngushemeyo hakuu harimwa ye daula ya Komori, waredzitso, haukaya ngwambo ke madéputé, wo wandru uka waone mashakili ikao ndo yaremao harimwa emabavu yahao. Djapvo ko ze préfecture, ngo madhwamana tsena, wahuzisa, au wauradzitso. Haya, upande wahe makadhi, ngwaundjiliao dossier zindji hakuu, eza habari za ndrongoo zinu zadaziwa, zabaziwe matso. Inde ze fikira mwananyasi ikao ndo yazonesao, naye hadjomba dua ukaya harimwa entsi yahatru waredzitso harimwa esuala inu, hauka inu suala yahe société. Na haina mwade usa wendjezao, au ngwendjezao hata wandru wende wasihe harimwa jahannama, pvoko wandru kwana usubuti, kwana udjua hiredjeza. Iyo mongoni mwa ze fikira mwananyasi yazitowa. Ngasina mwananyasi Ali, mwanamshe wahatru Hadidja iho Avignon. Ikao pvahe nguoneso ukaya, harimwa esuala ikao ndo yauzisiwa ukaya wanawashe ngwao radhi hosoni mwa ze ndrongoo ikao ndo zidjiriyo, pvo zioneswa fikira zindji pvanu, sha haonesa ukaya karitsi radhi ze twabia ikao ndo zienshiyo, na ngomba udua zishandji, haukaya ngazidjiriyao khiana hakuu, haswa ndo upande wahe mwanamshe. Kwadjo hamba, eke mdrume nge hule, pvahe nguenshi hule, nguoneso ukaya iyo khiana hakuu, naye hadjomba dua, enge dingo hiwa baba warenge ze dhwamana zahao, nano wadzadze warenge ze dhwamana zahao, nano wadjomba ikao ngwashuhudiao ze ndrongoo zinu. Wo ndo upande waheze baadhi zaheze message ikao ndo zandzihwa pvanu. Apvo nge izo ridjo zidisha ukaya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazamba ndo harimwa Qur'ani, harimwa surati Rum, baada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Hamba mongoni mwe udjua ndrongoo wa Mungu, ne miujiza yahahe, ndo tso mumbiani wandru washe, ikao walawana harimwa eziungo zahanyu nyi wandru waume. Hamba, لتسكنوا إليها. Wanawashe waka hudja ili wadje wakaye ndo shambwao sakan. Maana ya sakan, mahala pvoko ikao ngo huyenshi, kapvatsi hata ntra, wala ntru, wala baya, wala mashaka, wala hata. Kapvatsi hata mba problème tsuka undzi pia. Mdrumshe hadja ili uka ye sakan, ye ndo daho, loka mdrume yaenshi harimwa hawa ya amani. Yamtulize roho, waenshi pvatsina hata mba tabu yontsi pia. Mnyezi Mungu hakaza ukaya, baada yapvo hamba, وجعل بينكم مودة ورحمة. Havumbua ndrongoo mbili. Mawadda, ye maana ya mawadda nde ila rambao amour, mahaba, nyandzo, e baina yahao. Wa rahma, na mdjuliano. O mdjuliano, ndo ke mdrume yasamihe mdrumshe yadjuwa ukaya pvanu kadjaka upvendza. Pvahe mdrumshe yasamihe mdrume yadjuwa ukaya kadjaka upvendza. Ika hadjuwa ke mdrume hangu, wo usiku wa leo nge harimwa tabu na mashaka, yamdjuliye ukaya pvanu huntsu upvendza hahe. Pvahe mdrume yadjuliye mdrumshe uka nge harimwa tabu na mashaka, uka huntsu upvendza hahe. Hauka mdrumshe, na makati mendji, uko ladhimu mdrume yado yadjuwa yamsamihi, nyakati pvoko yudjuwa unerve, wakati pvoko yudjuwa na mabwade mendji, uko katahe mabwade yayo ya mdrumshe, ya mabwade pvoko nge ladhimu, hama ndo katahe mle, katahe ze nkudi zahe, na ndrongoo za saa zindji pvoko zo udjiri, nge ladhimu mdrumshe, mme yasubirie, yadjuwe uka e mdrumshe, harwa funvu kuu, ndo wana, ye bado walela, nde mashakili, nde mahiyo, nde mabaya yontsi pia. Apvo ladhimu mdrume yadodjua udhwamana wa mdrumshe harimwa uhayati wahe. Pvahe mdrumshe yadjua uka ho dahoni hula ngulindwe mdrume. Apvo nge wo fiancé uradjisiwa pvanu, ngona sharutwi zindji, ngona taratibu zindji, pvoko ketsubidi wandru wazirenge ha bêtise, ngebidi wandru wadjue ukaya wo ndo mshindzi wa daula, eka mwana rimlela ho dahoni, eka ngotsungwa mdrumshe, e mdrumshe, kudja tsungwa mdrumshe, udjua ukaya yena twabiya ndjema. Hauka Mtrume harisomesa, harambiya ukaya, eka ngamtsungwa wandru washe namtsungue dhatu dini, nde ulo na dini, ya pvili akhlaki, yakena bumbwa, na nasaba, na jamali, na udjisa. Na ke mwanamshe wa dini, eba ne mana huka mwanamshe wa dini hindri. Ndo uka mwanamshe wa dini, enge tsi ndapvo yakaya, e dini ngarizingaro nayi, rielewa nayi, e mana huka mwanamshe wa dini, uhasomeswe Qur'ani, ngudjuo ze hadisi za Mtrume, be ngwa nde nusu, ngwisho ze darasa zambwao, e namna Mtrume yenshi ndaye no wandru washe wahahe, haukaya. Hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ritsoamba uka wakati yakaya ndaye no wandru washe wahahe, hakauwarumishiha, hakauwarumishiha wandru washe wahahe. Hakauwasaidia ze hazi zo dahoni. Harimwa e barzanji zambwa, harimwa eze anturi za mwiso. Hamba وكان شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في أهله بسيرة سرية. Ani hakaurumishiha, ويسير في أهله. Hakaupvirila wandru washe wahahe. Eza habari wandru waume leo. Tsusha mdrume amdjona haya. Amdjona haho djusesha nushi. Amdjona haho fanya. Amdjona haho amba tsi Japani. Bo mdrume wamba Uislamu. Apvo nge kweli wo mdru wa dini, hudjo djuwe namna Mtrume yaenshi. Ni namna yakauenshi no wandru washe wahahe. Ni namna yakauenshi ne fami. Ni namna yakauenshi ndaye no wana. Uke mwana eka mholele madja yetsitso ha utungu. Ye humbise mdrumshe. Eke mwana hatowesho wa pvanu. Yeka uno haho shipveya. Hauka wo nde mwana hahe. E mdrumshe apvo ngena hazi za saya. Apvo nge tsungwe mwanamshe, nde mwanamme, mdjuhelewana he namna inu, he namna Mtrume yahamba wandru waenshi. Mshawiriano. Haya, Mtrume eka hutsungwe mwanamshe wa dini, hau mdrume wa dini, hama nde namna zahambwa, إذا جاءكم من ترضون بدينه, kapvo mdjilwani mwanamme wa kumridhi ne dini yahahe. Haya, mwanamme pvahe hambilwa uka, eka ngutsunguo natsungwe dhatu dini, mwanamshe wa dini. وخلق, wa bumbwa djema. E dini toujours hindri. Ndo uka mwanamshe woyi, eka ye wa dini, ngudjo djuwa ukaya, Mnyezi Mungu hamba ukaya, إن الله مع الصابرين. Montsi, nardo subiri ya haku, ngudjo djuwa waswiya wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ya uswiya, harimwa e khutuba ya mwiso yahe, harimwa le bangwe la Arafa. Wakati yamba ukaya, استوصوا بالنساء خيرا. Hambiyo wandru waume, haka waswiya hamba استوصوا بالنساء خيرا. Nele suala la mdrume na mdrumshe lini, suala dziro hakuu. Hata e khutuba ya mwiso ya Mtrume kadjaduwaza e suala yinu, hamba استوصوا بالنساء خيرا. Hamba namzingaro wandru washe wahanyu, ngani musiyo no wandru washe wahanyu, ngani musiyo no wandru washe wahanyu, ngani musiyo no wandru washe wahanyu. Apvo ke mdrume mdru wa dini, apvo lazima adjuwe ze ndrongoo zinu. Eke mwanamshe wa dini, lazima yadjuwe ze ndrongoo zinu pvahe tsena, yazingare normal, e namna ya lazima.